Hello Bayarok, jotono lamsogo ani blogger abangkha manai. Hai, Nin bung sai khnar ka de. an mung keri de borma. Inke jong tabuk charso thangi dango bongni charso Hebron Church. Inke ko chini nok bai bisi salia haipano jong phaijak ya jong kheto Hindu inke jong Hindu phano Christian Hindu Muslim am haikono phano basia jong thango jotono nang believe khayo. Inke abang bagi jong tak thangi dong layo narak nai tong di aro sogui bongni church ni tam activities rok tong ang nong no phono gano. Ke narak nai tong di jaya sak. Tabokhe charso sokpaikha inke borongni competition angnai resa mungtei mosamung aboni bagoi bumung list khai tonglayo ge phaidi nailaigrana.
Tabukhe program paikha haini bagai jotono mai jalanyani nai tongo. Tabukhe mai jalaibai kwai jalai tonglayo angkhe to saya ani totara markhen chajak norogani khorang khana ni buji tongkhana totara samani kongrai kuchugongui tongo ingkhe hayapano kwai jaya chakhe to thokjago hapano buarok kachak ongman kiriwa ani haino se bua kachak haini bagui chaya ang ingkhe tabukhe thangnai hinui ongkhorlaikha jotono ingkhe chung phaipro mwnai jono agogui naio ingkhe tabuk thangprobo haino jono lama ordek tonai reinai hinui koina katal jamai katal ma tomo hai hinui salai munai tanglaio ingkhe tabukhe photo bujaklai tongmani se video khai tongo saisimaya ingkhe tabunogo thanglai sinai jotono no hor kaham ani video no puila ni simi paithak jara nai tongma bagui jotono haino hai hambai.